Kpahimi suɣuro. Yɛlli yi gari a yaa, a mi garitili la so. Ni ʒi luɣ shɛli polo ŋɔ, a bi tɛhi ni biɛɣuni a gba sani tooi ʒi. A mi ni ku tooi ʒi biɛhigu ni, ka so yɛn tooi ʒiya n-diri fiila, ka di ŋmani o yɛn filim ma mi, ka yɛn ʒiya ka lihir o. To yim ti yɛli ba ni bɛ lab ba bɛ biɛhisi shee. Ni yi ti nya saha ka nya suhudoo ti n maŋa ni n ni boli ba. Ti mi ni n shii siɣirim di yi shiri niŋ ka n yi ŋmaligi daɣilan dundoli ŋɔ di yɛn zanila kpe maa. Dabisili yi ti lu a ni zimma, ka bɛ bom a nam bɔbiri. N zaŋla ni a ti ʒili gbana maa zuɣu. Chimtaasi a ʒili lala ʒii maa ni tia maa ma yɛla. Nyama chimsi, n sula zuɣusaa ni tiŋgbani, ni tihi ni mɔri, di zuɣu vuhirigu ka dunia yaŋ zuɣu. Ka man Naa Jɛwa yɛn tum n tuma ka zuhi o. Di pa ni Naawuni so ni tooi niŋ ŋɔ Dagbaŋ. Dagbaŋ gba zaa bi saɣi ti ni bia ŋmɛ ninkurigu, amaa n ku saɣi ka o tum ba. Bɛ ni daa yɛli ni a yaannim daa zabiri maa, bɛ daa zabiri ka dolila dunia la. Di zuɣu n dunia lan ni yɛli ni n tɛhi a tinim bi siɣi a yaannim maa, pa turi nyɛli ka o tahi o nyam la a ni. A hujja lee nyɛla dini? A ninneesim lee nyɛla dini? To ka bɛ pam ban di m ba nyɛvili bee o zaŋla m ba m-bo nam ti, amaa teemi ni man kum ba. Niŋmi hankali ka yaa shɛɣuni ka chɛ dunianima. A nyɛ m ba zuɣu vuhirigu kani yɛn tooi tum ma chuuta shɛli a tuma ŋɔ m-puya ka bi labisi. Nir kam ni buɣisi lala n tooni yɛn chihimi kaman gbuɣinli so ni yiɣisi ka o gbaai daadam chihiri shɛm la. Tihi ni mɔri lan zuɣu, saa zuɣu ni tiŋ lan zuɣu.